Du ser nå på en av våre videoer der vi prøver å samle inn penger til Redningsselskapet via Giving Tuesday. Hvis du ønsker å bidra, så sender du gi 1 til 26606 og gir et valgfritt beløp. Hallo! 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 I dag så er vi her på Skjærhalden. Vi skal ut av bilen selvfølgelig, ut med Redningsselskapets redningsskøyte. Vi vet ikke helt hva vi egentlig skal, annet enn at vi har fått lov til å være med de. Nei, vi håper at vi får kjøre litt båt i hvert fall, ja. Og at det blir gøy. Men planen er jo da at vi skal få lov til å være med de, kanskje være med på en øvelse eller noe sånt nå, og så hvis de får oppdrag så må vi av båten, så vi får se hva vi rekker. Og så, ja, vi får se hva dagen bringer. Yes. Jeg er klar i hvert fall. Ja, jeg også. Ja. Det kommer til å bli kjempegøy, så følg med. Følg med oss på turen. 3, 2, 1, go! Hvor er flirkamera på den? Flirkamera er den som står rett opp og ned. Rett over mellom 6-en og 7-tallet der. Det er flirkamera. Nå er den i sånn parkeringsmodus. Okay. Den kan vi, når vi bikker den opp, så blir den omtrent som lyskasteren, kan du si. Men hvis du har falt i vannet og har ligget i vannet litt, så skjønte jeg at den, det er bare litt av ansiktet ditt som blir rett. Anders, jeg er jo Anders og en tell. Vi var og fant en dame for 3-4 år siden. Ja, 3-4 år siden. Hun stod og hun gjemte seg bakom et par tre. Så det var bare något litet märke som kom, och så var det en liten hand man såg, för hon tog tag i en trägrej. Det var bara 2 små prickar som man såg. Men oavsett om människan är i samma temperatur som vattnet, så får vi utslag på grund av ditt värmetal också. Okej. Okay. Som det är olika material, så vi får utslag oavsett. Men det reagerar på dyr då? Ja, det reagerar på allt material. Ja. Det här är ju, visar ju lite utav hur mycket teknologi vi har i båten. Nu har vi ett skåp där och så ett stort skåp här. Lika många sittningar här. Och så har vi ju ganska många småskåp där vi har sittningar också. Nu kommer det låta lite där, så där har ni hörselvärn om ni vill ha medan så startar. Sånn. Der kan du stramme, og så har du også stramming på siden her. Ska vi gå ut och ha övelse, person i vannet och räddningsmans svömming då, som det heter. Så då riggar vi om till det, klär på oss dykedräkterna så vi är färdiga för att gå i vannet båda två. Vi har alltid plötsligt på oss någonting som isolerar mellan skaldräkten och huden. Det varierar ju lite på årstiden hur mycket vi har under då. Detta är en skaldräkt som är väldigt tunn utgångspunkt, men värmer en hel del och flyter på den. Ju kallare det är, desto mer behöver jag under då. För att bli uthålliga i vannet själva, om vi blir liggandes i vannet länge själva. Så vi kan hjälpa att hjälpa haveristerna. Kolla så vi har interna knivar med oss. Det är alltid bra att ha kniv när du är ute och simmar ifall man fastnar i någonting eller behöver skära loss någon lina. Någonting. Idag är det jag som ska simma. Och då tar vi på oss någon form av en sele så vi kan bli dragna in. Vi kan fästa en lina. Johan kommer hela tiden ha mig fast i en lina. Det sker med något eller när jag vill få hjälp och dra tillbaka patienten, så har vi en lina som Johan kan dra tillbaka med mig. Tack.
Jag följer med på däck så nog jag. Der, så markerer de hvor det og så sjekker de hvordan strømmen i vannet, så tegner de opp et kartdatakart inne, så de går og sånn og leter inni et rutet mønster, sånn at de regner ut hvor langt denne personen nå driver. Vi er på øvelse med redningskytte, og det håndtan i vannet. Så kan vi veldig lett komme inn til haverister om det dårlig veder. Det står en båt som har drivit på mitt uppe, kan man ju simma in och hjälpa till om inte helikoptern har kommit då. Det är ett väldigt bra sätt att hjälpa till. Eller hämta någon som ligger i vannet. Nu skulle vi ju hämta dockan, men den drev ju för långt då. Dockan nu. Då tar vi i regel dockan, lägger upp den och så hjälps vi åt att lyfta ombord dockan. Börjar vi ju tilltak efter vad som har hänt. Gärna in, ta kläder, lägg in i bubbelplast. Behandla mot hypotermi. Checka status. Så det är så det fungerar. Vi kan liberera ganska mycket vann för brand. Det är hyttebränder och sånt. Här kommer det vann.
kvalte. Cirka 50-60 meter ungefär kan vi tappa vatten. Men då får vi alltid ligga så att vinden kommer bakom oss. Så vi, alla rök och sånt blåser ifrån oss. Så man inte... Söndersand, ja vi kan bara vänta lite när vi ska gå direkt och hämta. Eller... Ja men då så att vi bara rullar lite folk på land så länge. Och så kan vi ta det där sista med rättsgrönan och det på. Ja. Kan vi då bara sitta och fota? Ja, det eller hela buar där uppe går fint att sitta med. Det är soffa och det gör ni som ni vill. Vi måste vi gå av räddningsskytta igen. Som rart at man ikke følte at det gikk så fort, på en måte. Ja. Og så de veldig sånn omsorgse når det skjer et eller annet, hvordan de går inn og blir veldig rolig, sånn som når det skjer noe. De er aldri sånn at de skal ikke løpe, for du skal holde hodet kaldt. Mm. Selv om det på en måte er en som holder på å dø, så må du... De må ha pulsen lavt, så... Ja. Nå vi på skøytestasjonen. På Skjærhallen. Skjærhallen. Ja. Og vi har akkurat vært ute med en redningsskøyte. Hvor de gjorde en øvelse. Men de måtte kjøre oss tilbake, for de fikk et oppdrag. Så de måtte slippe oss av, og så dro de. Vi vet ikke så veldig mye om oppdraget. Men det hørtes ut som at ambulansen var for langt unna, og så var det noen som hadde blitt syk på en øy eller noe sånt utenfor her. Ja. Så de måtte ut og hente den. Jeg synes det var veldig betryggende å se liksom hvor rolig de faktisk holdt seg da. Selv om de var i blålys og alt, og vi måtte jo liksom av i all hast. Men de var veldig rolige og flinke, og det synes jeg var veldig fint. Mm. Veldig kjekt hvis jeg noensinne trenger å bli redd av å vite det. Det er veldig rart å sitte her og høre. Liksom. Hva var det? Jeg har tenkt at de bare redder folk på vannet. Som trenger hjelp, men de gjør jo så mye mer. Så de er jo ikke bare redningsskøyter, de er jo ambulanse og brannvesen og politi også. Det så vi jo nå når de måtte rykke ut fra ambulansen. Og da ikke bare for de som er på vannet, men også de på øyene. Og det er veldig viktig. Det er en andre som kommer til hvis, før de da. Ja, det kan du ikke.